see any now challenge what the line here. Down the D line crossing the standby line. We're talking about the sun geometry. Because of the Earth orbit and rotation, the position of the sun related to the solar array is constantly changing. Designers use established geometry techniques to design the array that will capture the most solar energy possible. The location of the sun is specified by two angles which vary with daily and annually. အဲ့တော့နေနဲ့ပတ်သက်တဲ့စွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှပြဿနာထုတ်လို့မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့နေရနေရာဆိုအရေးကြီးတယ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့စမ်းကြော်မထူကိုပြောမယ်အဲ့တော့ကဘာရဲ့ပတ်လန်းနဲ့လက်ပတ်မှုအရာနေရဲ့ဒီနေရာဆိုရင်နော်အများအားဖြင့်ကြောင်းလဲနေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့နေရဲ့ဒီနေရာနဲ့အဲ့ဒီနေရာထုတ်လို့ပေးတဲ့ဒီနေစွမ်းအင်လမ်းကြောင်းနေရာဆိုရင်ပုံမှန်ကြောင်းလဲနေတယ်အဲ့တော့ဒီဇိုင်နာတွေပြုလုပ်တာနော်ဆိုလာဒီဇိုင်နာတွေအနေနဲ့ဆိုရင် geometry နည်းပညာလေးကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှဒီစွမ်းအင်ကိုအများဆုံးရရှိနိုင်ဖို့အတွက်နေစွမ်းအင်ကိုအများဆုံးရရှိနိုင်ဖို့နေရဲ့စွမ်းအင်လမ်းကြောင်းတွေတရားလာတယ်ဆိုတာကိုတွက်ချက်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကို geometry ကိုအသုံးပြီးတော့တွက်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေရဲ့ဒီနေရာကိုတော့ထောင်းနဲ့သတ်မှတ်ဖော်ပြနိုင်တယ်အဲ့ဒီထောင်းနဲ့တောင်းကလည်းပဲနေ့စဉ်နဲ့နှစ်စဉ်ပြောင်းလဲနေတဲ့ထောင်းနဲ့သတ်မှတ်ဖော်ပြနိုင်တယ်This is the position of the sun. So you see this one altitude angle and also the azimuth angle. So two angles are that determine the position of the sun is azimuth angle and altitude angle. So in this case, you can see the altitude angle is represented by blue and azimuth angle is represented by the green color. So near Kenya, who don't down for the Luyari, azimuth and down altitude down.ထောင်းတောင်းနဲ့ပေါ်ပြလို့ရတယ်။ပုံမှန်ဆို altitude တောင်းကိုအပြာနဲ့ပေါ်ပြထားပြီးတော့ easy မှာကိုတော့အသိလူအောင်တော့ပေါ်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ So this is the part of the sun in the northern hemisphere. So for the northern hemisphere, the position of sun you see a summer equinox and winter. So ဒီမှာနေရဒီနေရာဆိုတောင်းရသည်ရဲ့နေရာဒီရဲ့မှာဆိုကဘာမြောက်ပဲကြောင်းပြရှိနေဆိုတာကိုဒီပုံမှာပေါ်ပြထားတာတွေ့ရမှာမင်္ဂလာပါဆရာမင်္ဂလာပါ So we're talking about the Sampras diagram. The Sampras diagram is composed of azimuth angle represented on the circumference of the diagram, altitude angles represented by the concentric circles, Sampras lies from east to west for the different days in the year, time of the day lies crossing the Sampras lines, and location information that refers to latitude. Those are the components of the Sampras diagram. Theနေသွားလမ်းကြောင်းပုံပါဆိုရင်ဘာတွေပါလဲဆိုတော့ဒီမှာ easy မှာ angle ပါတယ်အဲ့ဒါပါလေဆိုရင်ဒီထောင်းဒီပုံပါဆိုရင်စက်ဝန်းတွေမှာပိုင်းဖြတ်ထားတဲ့ထောင်းဒါ easy မှာ angle ကိုခေါ်တယ်နောက်က altitude angle နေရဲ့အမြင့်ထောင်းအဲ့ဒါတွေကတော့ပပိုးဒီစက်ဝိုင်းတွေနဲ့ပေါ်ပြထားတယ်အဲဒီ standard line နေဖြတ်သွားတဲ့ line အဲ့တော့အဲ့ဒီနှစ်တွေမှာဆိုရင်ကွဲပြားခြားနားတဲ့ရက်တွေမှာနေရအရှိကနေအနောက်ဖြတ်သွားတဲ့ line ရှိတယ် time of the day line crossing the standard line အဲ့တော့အဲ့ဒီနေဖြတ်သွားတဲ့ line မှာဖြတ်နေတဲ့နေ့တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချိန် line တွေပါတယ်နောက်ပြီး location information that refers to latitude latitude နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီနေရာအချက်အလက်တွေလည်းပါဝင်တာဖြစ်တယ် This is a standard diagram of the Sydney used to find the precise location of the sun on the 1st December at 10 a.m. ဒီမှာပေါ်လာတဲ့ Sydney မှာရှိတဲ့ဒီနေကြောင်ကြီးရဲ့လမ်းကြောင်းဖြစ်တဲ့ဒါနေရာဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်။ဒီကမှာတရက်နေ့မှာနေဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတဲ့ဒီပုံဖြစ်တယ်ဒါ standard line ဖြစ်တယ်
position of the solar module is referred to as the orientation. This orientation of the solar array is very important as it affects the amount of the sunlight hitting the array and hence the amount of the power produced. So this is the solar module position is very affected by the orientation. It's very important because of the amount of sunlight hitting the array and the amount of the power produced. The orientation generally includes the direction of the solar module, the facing, due south and tail angle, which is the angle between the base of the solar module and the horizon. The amount of sunlight hitting the array also varies with the time of the day because the sun's movement across the sky. So you see the incoming 12 rays from the sun, 12 rays from the sun in the corridor A receiving the all 12 rays, and also you see the tail angle of collision corridor angle theta. So you also see the sun altitude angle. So this is what incoming 12 rays from the sun on the rays can be touched by the solar panel with the tail angle of the corridor beta. အဲ့တော့ဒီ solar module တွေရဲ့အနေအထားဆိုရင်သူ့ရဲ့ဘယ်နေရာကိုသတ်မှတ်ထားတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်ဘယ်ဘက်ကိုဥတည်ထားတယ်ဆိုတာဖော်ပြထားရင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါ orientation လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ orientation ကဆိုရင်ဒီနေရနေပြီးတော့မှနေရဲ့ရောင်ခြည်တရားဒီကိုလာပြီးတော့ဘယ်လောက်များများကြောက်တယ်ဆိုတာကိုဆန်းယူဖို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်လို့ power ဘယ်လောက်ထုတ်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့အချက်နဲ့လည်းအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ orientation တွေကဘာပေါ်လဲဆိုရင်ဒီလို solar module တွေပဲဥတည်ချက်ထားရမယ်။မြောက်ဘက်ကိုဥတည်ရမလားတောင်ဘက်ကိုဥတည်ရမလားဘယ်လောက်စောင်းထားရမလဲအဲ့ဒီချက်တွေကိုဥတည်တာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ sun ဒီ array တွေအားဆိုရင်ဒီနေအောင်ကြည့်ပြဒီကြာရောက်လာတဲ့နေအောင်ကြည့်အချိန်ကြီးအားဆိုရင်တော့ဒီလိုဒီနေကနော်ကောင်းကင်ထဲမှာရွေ့ရှားမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ array တွေဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားတယ်အဲ့ဒီပြောင်းလဲသွားတဲ့ပမာဏတွေကိုလည်းပဲနော်ပေါ်ဆောင်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေလည်းကိုစားပြုနေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီပမာဏတွေများကြောင်းလဲနေတဲ့ array တွေကိုကောင်းမွန်စွာဖန်ယူရရှိနိုင်ဖို့အတွက်ဒီ solar module ကိုလိုအပ်တယ်လို့ထောင်ထားရမယ်အဲ့ဒီထောင်တော့ tail angle လို့ခေါ်တယ် This is talking about the magnetic declination. When installing a photovoltaic system, it is important to consider the magnetic declination or the location. So the magnetic declination is the difference between the two north, the direction of the north pole and the magnetic north. So this is the direction in which the compass will point. A solar system should face the true north or the true south, so the magnetic declination angle the location should be considered. So in New Orleans, magnetic declination approximately 0 degrees, so the compass will point the true north. In Sweden, however, the magnetic declination angle approximately 70 degrees east, when the compass points to 70 degrees east, instead of facing the true north, through only the 70 degrees west. PVC line settle filter should be installed facing the 197 degrees east or the 163 degrees west so as to face the true north. So you see that this is the magnetic variation. Magnetic north and the true north are the different. So that depending on the difference between the magnetic north and the true north, we have to arrange the solar system. We have to adjust the orientation of the solar panel. အခုဆိုပြီးသတ်မှတ်ရမှာလို့ဆိုရင် magnetic declination ဖြစ်တယ်။တကယ်မြောက်ဘက်အစစ်အမှန်နဲ့ဒီတာလိုက်အင်ရောကပေါ်ပြတဲ့မြောက်ဘက်အစစ်အမှန်တွေကကွဲပြားခြားနားမှုရှိတယ်။တချို့နေရာတော့တစ်ခါတည်းကြာတယ်။တချို့နေရာကျတော့ကွဲပြားခြားနားမှုရှိတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ solar panel တွေတိဆောက်တဲ့အခါမှာတက်ဆင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နေစွမ်းရည်ကိုအများဆုံးရရှိဖို့အတွက်ဒီဘယ်လောက်စောင်းပါမယ်အဲ့ဒါကိုနော် magnetic declination ပေါ်အဓိကထားပြီးတော့သုံးပြရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့magnetic declination ရဆိုရင်မြောက်ဘက်နဲ့နော်တကယ်အစစ်အမှန်မြောက်ဘက်နဲ့တန်လိုက်အင်ရောပေါ်ပြတဲ့မြောက်ဘက်နဲ့ကွဲပြားခြားနားမှုရှိနေတယ်။ဥပမာပဲ New Orleans မှာဆိုရင် magnetic declination က0 degree ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုရင် compass နဲ့တိုင်းတဲ့အခါမှာလည်းပဲအဲ့ဒီနော်မြောက်ဘက်ကိုအစစ်အမှန်ပေါ်ပြတယ်။သို့တော်ပဲစီးကျဲမှာကြာရင်တော့နော်19 degree အရှိကိုနော်magnetic declination angle ရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီနော်စီးကျဲမှာဆိုပေါ်ပြတဲ့နေရာမှာကျတော့ solar panel တွေကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီနော် magnetic declination ကိုရရှိဖို့အတွက်19 degree အနောက်ဘက်ကိုဥတည်ပြီးတော့မှတိဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုတိဆောက်ခြင်းအပြင် PV system တွေအားဆိုရင်တကယ်မြောက်ဘက်အစစ်အမှန်ကိုညှိနှမ်းပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ tail angle ထားပြီးတော့နေရဲ့
စွမ်းရည်ကိုအပြည့်အဝရရှိစေမှာဖြစ်တယ် So this is what the daily irradiance are variation in the land term. When the sun angle and the irradiation are variation, you see in this diagram. ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့ပုံကတော့နေ့စဉ်နေအောင်ကြောက်မှုစွမ်းအင်နေရာဆိုကြောင်းလဲမှုရှိတယ်အဲကြောင်းလဲမှုရှိတဲ့ပုံပေါ်မှာပြောပြထားတာတွေ့ရဖြစ်တယ် Now we're talking about the solar radiation terminology. Peak sun hour PSH, daily irradiation is a common referred to as a daily PSH or the full sun hour. The number of PSH for the day is the number of hours for which the power at the rate of the kilowatt per meter square will give an equivalent amount of energy to the total energy for that day. The time peak sunlight hours and the peak sunshine hours may also be used. Irradiation, the total quantity of the radiant solar energy per unit area released over a given period, daily, monthly, or annually. Insolation, another stance of the irradiation, the amount of solar radiation incident on the surface over a period of time, peak sun hour, kilowatt hour per meter square per day are the measurement of the daily insolation. Irradiance, the solar radiation incident on the surface. So it's any particular point in the measure in the watt per meter square. So you see that this diagram how the sun hour sign moving and also you see another graph, bottom graph is the irradiation the graph you can see it. အဲ့တော့အခုပေါ်ပြမှာတော့အမြင့်ဆုံးရှိတဲ့နေရောင်ကြီးနဲ့နာရီတွေအဲ့တော့နေ့စဉ်ဒီလိုနေရောင်ကြီးကြောက်မှုနေရာဆိုရင် daily PSH အဲ့ဒါအဓိကပေါ်ပူတည်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီသတ်မှတ်တဲ့ရက်အတွက်ဆို PSH ကဆိုရင်အဲ့ဒီလို power အမြင့်ဆုံးနှုံးထားကဘယ်လောက်ရရှိမလဲစုစုပေါင်းစွမ်းရည်မှာဆိုရင်အမြင့်ဆုံးနှုံးထားကိုဘယ်လောက်ရရှိမလဲဆိုတဲ့အဲ့လိုစွမ်းရည်ကိုရရှိတဲ့နာရီပေါ်မှာမူတည်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ peak sun hour နဲ့ peak sunshine hour တွေကိုအသုံးပြုနေဖြစ်တယ် irradiation ကတော့နေရောင်ကြီးကြာရောက်မှုစွမ်းရည်သိပ်ပြီးချင်းကိုခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့နေရာနေကြောက်တဲ့စွမ်းရည်ဟာဆိုရင်1 unit area ကိုကြောက်တဲ့စွမ်းရည်အဲ့ဒါဆိုဒီသတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ကြီးမှာနေ့စဉ်တို့လစဉ်တို့နှစ်စဉ်နေစွမ်းရည်ကြာရောက်မှုသိပ်ပြီးမှုနှုံးတာကိုဒါ irradiation ကိုခေါ်တယ် insolation ကတော့တခြား irradiation ကိုလည်းအရင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့ဒီမျက်နှာပြင်ပေါ်ကိုကြာရောက်တဲ့ဒီနေတဲ့စွမ်းရည်အားဆိုရင်အချိန်ကာလသတ်မှတ်မှုတစ်ခုမှကြာရောက်လာတဲ့စွမ်းရည်တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီစွမ်းရည်တွေအားဆိုရင်ဒီနေ့ peak sun hour တွေနေအောင်အမြင့်ဆုံးရှိတဲ့အချိန်တွေမှာဆိုရင်တော့ဒီကြောက်လာမှုတဲ့စွမ်းရည်တွေပမာဏတွေဖြစ်တယ်အဲ့လိုအတိုင်းအတာကိုတော့နေ့စဉ်နေအောင်ကြောက်မှုနဲ့တိုင်းတာခြင်းဖြစ်တယ် irradiance တော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီသတ်မှတ်တဲ့မျက်နှာပြင်ကိုမှကြာရောက်လာတဲ့ဒီစွမ်းရည်သိပ်ပြီးမှုနှုံးတာအဲ့ဒါကို irradiance ကိုခေါ်တယ်ပုံမှာဖော်ပြထားတာဆိုရင်နေရာရှိတဲ့နေရာကိုမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနေရာမှာရှိတဲ့စွမ်းအင်ရဲ့ graph ပုံကိုပြပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် So this is we also talking about the sunlight. If the sunlight is receives as an irradiance of the 1000 watt per meter square for 2 hours, 300 watt per meter square for the 1.5 hours, and 200 watt per meter square for the 1 hour. The total radiation received for this day is 3.1 PSA. So the 1000 watt per meter square minus 2 hours plus 300 watt per meter square minus 1.5 hour plus 200 watt per meter square minus 1, so equal to 3100 watt per meter square per day. So that will be divided by the 100 watt per meter square, so this is equal to 3.1 PSA. So peak sun hour is 1 peak sun hour equal to 1000 watt per meter square per day. အဲ့တော့ဥပမာအဖြစ်ဒီနေရာမျိုးစွမ်းရည်ကြာရောက်မှုအဲ့တော့1000 watt per meter square ကို2နာရီကြာတက်ရောက်တဲ့600 watt per meter square ကို1.5 hour တက်ရောက်တဲ့200 watt per meter square ကို2နာရီတက်ရောက်တဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာတစ်နေ့လုံးကြာရောက်တဲ့ဒီအမြင့်ဆုံးစွမ်းနေစွမ်းရည်ဆိုရင် 3.1 PSA ကိုမြည်တယ်။ဒါဘယ်လိုတွက်မလဲဆိုတော့1000 watt per meter square နဲ့ကြီးနဲ့မြောက်မယ်
300 watt per meter ဆွဲနဲ့ 1.5 နဲ့မြှောက်မယ်200 watt per meter ဆွဲနဲ့1နဲ့မြှောက်မယ်အားလုံးပေါင်းနဲ့ဆိုရင်3100 watt per meter ဆွဲပါဒီကိုရမယ်အဲ့ဒါကိုမှနော်1000 watt per meter ဆွဲနဲ့စားခြင်းအပြင်3/1 PSA ရမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့1 PSA က1000 watt per meter ဆွဲပါပေးနေဒီတဲ့အတွက်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒါအားပါလဲဆိုတော့နော်အကဲ atmosphere မှာ solar effect ကြောက်လာလားအဲ့တော့နေကနေပြီးတော့တကယ်လို့နော်ဒီကဘာမြေရဲ့ဝင်လာတဲ့ခါမှာဆိုချို့နေအောင်ကြီးကပြန်ပြီးတော့နော် space ကိုပြန်သွားတယ်တချို့ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီနော်ဒီ stroboscope scoping မှာဝင်သွားတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ချို့ကစားအိမ်နော်ကဘာမြေပြင်ပေါ်ကိုလာပြီးတော့ကြာလာတာဖြစ်တယ် The radiation is reflected off the atmosphere back into the space. Radiation is reflected off the clouds in the stratosphere. The Earth's surface itself reflects the sunlight. အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုရင်ကြာရောက်လာတဲ့ဒီ sun ရဲ့เนาะဒီဘလောက်ကနေပြီးတော့မှကဘာမြေကြီးရဲ့ဒီမျက်နှာပြင်ပေါ်ကနေပြီးတော့မှဒီနေရဲ့အလင်းရောင်ကြီးကို reflect ပြန်လုပ်သွားတယ်ပြန်ကန်သွားလဲဆိုတာကတော့အနည်းဆုံးကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်ရာလုံး30ရာကိုရှိတယ်အဲ့ဒီမှာတော့ဝင်ရိုးစုံ data တွေကဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်တိတ်ပြီးတော့မြင့်မားတဲ့เนาะဒီရေခဲတွေကြောင့်မလို့ပို့ပြီးတော့မြင့်မားတဲ့ဒီ reflection ရှိနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီเนาะရေခဲတွေကနေပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ရောင်ပြန်ဟတ်တာတွေအဲ့လိုရောင်ပြန်ဟတ်တာတွေကြောင့်မလို့ aurora တို့ဘာလို့အဲ့ဒါတွေเนาะရောင်ကြီးမျိုးမျိုးဖြစ်လာတာဖြစ်တယ် So the average portion of the sunlight reflected from the earth the earth's albedo is 30%. Polar region has a very high albedo as the ice and the snow reflect the most of the sunlight. While the ocean area has a lower reflector because of the dark seawater absorb a lot of sunlight. ရောမလို့ဒီဝင်ရုံသော data တွေကဒီရေခဲတွေဘာတွေကနေပြီးတော့မှနေအောင်ကြီးကိုပြန်ပြီးတော့เนาะပြန်ကန်သွားတာရှိတယ်ပြန်ပြီးတော့ရောင်ပြန်ဟပ်သွားတာရှိတယ်သို့တော်လည်းပဲเนาะပင်လယ်ရေမျက်နှာတွေကတော့ပင်လယ်ရေကမျက်နှာပြင်ကနဲတယ်ဆိုတဲ့အတွက်နေအောင်ကြီးရောင်ပြန်ဟပ်တာနဲတယ်ဒါတော့ဗါလဲဆိုတော့ဘလောက်ဒီအတိုင်းတာနေအောင်ကြီးကြာရောက်လာတယ်ကြောက်လာတဲ့အတိုင်းတာဆိုဘလောက်ကနေပြန်ပြီးတော့ရောင်ပြန်ဟပ်သွားတယ်ဘလောက်ကနော်တိမ်တစ်ဒီကိုရောက်သွားတယ်ဘလောက်ကပမာဏနော်ဒီမြေမျက်နှာပြင်ပေါ်ရောက်တယ်ဆိုတာကိုပြတာဖြစ်တယ် So this diagram show the how much the sun energy coming into the earth so the sun will go into the clouds sun will passing through the clouds and then achieve reach the surface of the earth so this is the we see the how the sun energy coming from the sun will go to the earth This diagram shows the cloudy sky, clear sky. So how much solar radiation fall into the earth? You can see in this diagram. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဘလောက်မြေရဲ့စွမ်းအင်ရောင်ပြဟမှုစွမ်းအင်ကဘလောက်သဘာပေါ်ကြောက်လာလဲဆိုတော့ပေါ်ပြထားတယ်အဲ့မှာဆိုရင်နော်တိမ်ကြီးထူထပ်နေတဲ့အခါမှာဘလောက်နေစွမ်းအင်ကြောက်လာတယ်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်နေစွမ်းအင်ဘလောက်ကြောက်လာတယ်ဆိုတာမြေရဲ့စိတ်ကြီးချင်းစွမ်းအင်ဘလောက်ကြောက်လာတယ်ဆိုတာကိုပေါ်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် This diagram shows the sun angles altitude angle diagram ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့ပုံကပါလဲဆိုရင်ဒီနေရဲ့တောင်ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုပေါ်ပြထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ် We're talking about the semiconductor devices. Solar cells are made from the semiconductor materials. Semiconductors are materials that conduct the electricity under the starting condition. So they are neither insulators nor conductors. The most common semiconductor material is silicon. To improve its conductivity, it is often combined with the other elements in the process known as the probing. Semiconductors are used frequently in electronics, including PV cells, light emitting diodes, and
Microchips such as those used in the computer. Those are the principles of the semiconductor device. Now, solar cell တွေဆိုရင်ဒီပိုင်းလက်ကူပစ္စည်းတွေနဲ့ပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်။ ဒီပိုင်းလက်ကူပစ္စည်းတွေကတော့သတ်မှတ်တဲ့အခြေအနေတွေမှာဆိုရင်ဒီလျှက်စစ်ကိုစီးဆင်းစေနိုင်တာဖြစ်တယ်။သူတို့ကဆိုရင်လျှက်ကပစ္စည်းလည်းမဟုတ်ဘူး။လျှက်ကူးပစ္စည်းလည်းမဟုတ်ဘူး။သတ်မှတ်တဲ့အခြေအနေမှာဆိုရင်ဒီလျှက်စီးကြောင်းကိုစီးဆင်းစေတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့များစွာသောဒီပိုင်းလျှက်ကူးပစ္စည်းတွေကတော့စီလီကွန်တွေဖြစ်ကြတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုလျှက်စီးကြောင်းစီးမှုစွမ်းရည်ကိုတိုးမြင့်စေဖို့အတွက်သူ့ကိုတခြားသောပစ္စည်းတွေနဲ့ရောဆက်လိုက်တယ်။အဲ့ဒါကို doping လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့ semiconductor တွေကိုတော့မှဒီ electronic မှာလုပ်ငန်းတွေမှာအသုံးပြုတယ်။နောက်ပြီးတော့ PV cell တွေမှာလည်းအသုံးပြုတယ်။အလင်းရောင်ထုတ်ပေးတဲ့ diode တွေမှာအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။ microchip တွေကွန်ပျူတာမှာလည်းအသုံးပြုတယ်။ Dye sensitized solar cells. Dye solar cells are still technologically immature. At the atomic level, they operate very differently from the other solar cells and do not use the silicon. Dye solar cells use the titanium diode also used in the toothpaste and color dyes. They can be manufactured at a much lower cost than the other solar cells and work better in the low light. Dye solar cells are transparent and can be produced in many different colors, making them ideal for the architectural applications and the windows. Dye solar cells also have the potential in military applications as they can make in the conformational pattern. So dye solar cells are available in a range of attractive colors. ဆေးရောင်ခြယ်ထားတဲ့ဒီနေအောင်စွမ်းရည်သုံးတဲ့ cell တွေကြောင့်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဆေးရောင်ခြယ်ထားတဲ့နေအောင်စွမ်းရည်သုံးတဲ့ cell တွေဟာဆိုရင်တော့သူ့ဟာဆိုရင်တွဲပြားခြားနားတဲ့တခြား solar cell တွေနဲ့လုပ်ကိုင်မှုရှိတယ်။သူတို့က silicon မသုံးဘူး။ dye solar cell တွေအနေနဲ့ကတော့ titanium oxide ကို dye oxide ကိုသုံးပြတာဖြစ်တယ်။သူတို့ကိုမှအရောင်တိုးနိုင်တယ်။တခြား solar cell တွေနဲ့စာရင်ထုတ်လုပ်မှုဟာဆိုရင်သက်သာမှုငွေကြေးသက်သာမှုရှိတယ်။နောက်ပြီးတော့အဲ့ပို့ပြီးတော့အလင်းရောင်နှိမ့်နှိမ့်ကြကြထုတ်ပေါ်ဖို့ပါဆိုပို့ပြီးပြင်တော်တယ်။သူတို့ဟာဆိုရင်ထွင်းဖောက်မြင်နိုင်တယ်။သူတို့အရောင်မျိုးစုံနဲ့ဒါထုတ်လုပ်နိုင်တယ်။ထုတ်လုပ်ခြင်းအပြင်ဒါဗိဓုခါဆရာအသုံးပြုမှုတွေသတင်းပေါက်တွေသုံးဖို့ဟာဆိုရင်ပြင်တော်တာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီ dye solar cell တွေကိုလည်းပဲဒီစစ်တပ်တွေမှာလည်းအသုံးပြုတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီအရောင်ပျောက်ကြားအရောင်တွေဖြစ်အောင်တိုးပြီးတော့အသုံးပြုနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။ Now we talk about the silver cell. Silver cells are developed at the Austrian National University and are very thin monocrystalline silicon solar cells. They are unique as a silicon cells because they are bifacial. They can absorb the light from the both directions. Silver technology has achieved the cell efficiency of over 90% and modules are efficiency of 13.8%. The technology in its early stage of the commercialization show a lot of the potential for the application and building integrated photovoltaics. အဲ့တော့ငွေအောင်ရှိတဲ့ cell တွေကိုထုတ်မယ်။အဲ့တော့ Austrian National University ကထုတ်လုပ်တဲ့သူကလည်း monocrystalline silicon cell တွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့သူတို့ကဆိုရင်တော့ silicon cell တွေပဲလုံးဝသုံးကြည့်တာဖြစ်တယ်။သူတို့အနေနဲ့ကတော့မျက်နှာပြင်နှစ်ဖက်ကအသုံးပြုနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့သူကလာတဲ့နေအောင်ကြီးကိုဘယ်ဘက်ကလာသူကယူနှစ်ဖက်စလုံးကလာတဲ့နေအောင်ကြီးကိုစုပ်ယူနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ရှိတယ်။အဲ့တော့ silver technology ဟာဆိုဒီလိုဒီ cell တွေရဲ့စွမ်းရည်က19%ရရှိနိုင်တယ်။ထို့တူပဲတာမန် module တွေဆိုရင်တော့ module တွေအနေနဲ့တော့ 13.8% ကိုစွမ်းရည်ရရှိနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ technology ကတော့ဒီလိုဈေးကွက်မှာအသုံးပြုဖို့အတွက်စရင်ထုတ်လုပ်နေသေးတယ်ဖြစ်တယ်။စတင်နေသေးတယ်ဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့လို့လည်းဒီ photovoltaic တွေကိုမှပေါင်းစည်းလာတဲ့ဒီအိမ်တည်ဆောက်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာပိုပြီးအသုံးပြုလာနိုင်တဲ့အခြေအနေတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်။အခုပြောတာကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ solar module မှာသုံးတဲ့ semiconductor နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုပြောနေတာเนาะ solar cell အခု
ပြောမှာ solar cell efficiency. The next topic is solar cell efficiency. Efficiency is a unitless measurement used to indicate how well the device changes one form of energy, heat, movement, electricity in the another. Efficiency mentions a great deal connection with the solar cells. So it's important to understand what is meant by it and what is actually entails in relation to the operation of the cells. Many different forms of the energies are used in describe the operation of the solar cell. So we're talking about the solar cell efficiency. Efficiency is the unitless measurement used to indicate how well a device changes one form of the energy, heat, movement, electricity into another. Efficiency mentions a great deal in connection with the solar cell. So it's important to understand what is meant by it and what is actually entails in relation to the operation of the cell. Many different forms of the efficiency are used to describe the operation of the solar cell. Cell efficiency. The amount of electrical power coming out of the cell by amount of light energy that hits the cell. Usually this is measured at a standard test condition SPC 25 degrees centigrade, ambient temperature and 1000 watt per meter square light intensity. It says we rarely experience the SPC in field so that it will rarely perform its rated efficiency. Efficiency of power output are rated as follows. Efficiency equal to power output divided by power input. The standard value of the power is 1000 watt per meter square. The cell efficiency is 22% and the heat as the area 0.2 meter square. Then the power output is efficiency multiplied power into 0.22 multiplied 1000 watt per meter square multiplied 0.2, so you call it 44 watt. Module efficiency. The efficiency of the module is measured the same way as the depth of the cell. The difference between the infusion of the losses from the reflection and the shading of the glass as well as few other minor losses. အခုပြောဆိုမှာတော့ solar cell တွေရဲ့စွမ်းရည်ဖြစ်တယ်။စွမ်းရည်အားဆိုရင်တော့ဒီ unit မရှိဘူးတိုင်းတာတယ်။အဲ့ဒီအရာဝတ္ထုဆိုတာဆိုရင်ဒီစွမ်းရည် level ကိုဘယ်လိုတိုင်းတာတယ်ဘယ်လောက်ပြောင်းလဲမှုရှိတယ်ဆိုတာတိုင်းတာတာဖြစ်တယ်။စွမ်းရည်ကိုကြတော့ solar cell တွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့တိုင်းတာတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ cell တွေအားဆိုရင်ဒီစွမ်းရည်ရဲ့ efficiency မျိုးစုံပါဆိုရင်ဒီ solar cell တွေဆောင်ရွက်မှုကိုရှင်းလင်းပြသဖို့တဲ့အလုပ်မှုတာဖြစ်တယ်။ cell တွေရဲ့စွမ်းရည်အဲ့တော့လျှပ်စစ်ပါဝါဆိုရင်ဒီ cell တွေကနေပြီးတော့ဘယ်လောက်ထွက်လာသလဲအလင်းစွမ်းရည်ကြားတဲ့ခါမှာလျှပ်စစ်ပါဝါဘယ်လောက်ထွက်လာလဲဆိုတာကိုတိုင်းတာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တိုင်းတာမှုကတော့ဒီပုံမှန်စမ်းသပ်တဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့25 degree centigrade မှာတိုင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့1000 watt per meter square အလင်းစွမ်းရည်စိတ်ပြီးမှုကကြားရောက်လာတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီလျှပ်စစ်ထွက်လာတယ်အဲ့ထွက်လာတဲ့လျှပ်စစ်နဲ့ပေးလိုက်တဲ့စွမ်းရည်နဲ့အချိုးအစားကိုဒါစွမ်းရည်နဲ့တိုင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့စွမ်းရည်အားဆိုရင်တော့ထွက်လာတဲ့ power ကိုမှပေးသွင်းတဲ့ power နဲ့အကျိုးစားတွေ့ရမယ်။ပုံမှန်ကတော့1 meter square ကို1000 watt power ထွက်လာတယ်။ cell efficiency က 22% ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ area 0.2 meter square ဖြစ်တယ်။ဒါထွက်လာတဲ့စွမ်းရည်အားဆိုရင်ဒီ efficiency စွမ်းရည်နဲ့သွင်းလိုက်တဲ့ power နဲ့မြှောက်မယ်ဆိုရင် 0.22 နဲ့1000 watt per meter square နဲ့ 0.2 meter square ကိုမြှောက်တဲ့အခါမှာ44 watt ကိုရမှာဖြစ်တယ်။နောက် module ရဲ့ efficiency ကတော့အဲ့ဒီ cell တွေရဲ့တိုင်းတာတဲ့အတိုင်းပဲတိုင်းတာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီ module တွေမှာဆိုရင်တော့ဒီ cell တွေကိုတက်ရောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမှာဆိုရင်အလင်းရောင်တွေကြောက်တာတွေရိပ်တွေကြောက်လာတွေအဲ့ဒါတွေမှာထည့်သွင်းစဉ်းစားပြီးတော့တွက်ချက်ရမှာဖြစ်တယ် Multicrystalline and the polycrystalline silicon. Multicrystalline or the polycrystalline silicon solar cells are manufactured by Gaussian modern silicon. So they are not made from a single crystal igot, but rather from the one composed of the many small crystals, which grows in a random orientation as the modern materials are solidified. This produces a lower efficiency than the many monomer crystalline cells. However, it stays a very popular technique because it's easier and less expensive. Multicrystalline and monocrystalline silicon solar cells are those most commonly used in the PV arrays, and the commercially available multicrystalline solar cells can now reach a laboratory efficiency over 18%.
with a record for the module efficiency being 17.84%. Thin film solar cells. Thin film solar cells are made from the materials suitable for the deposition over the large area. They need only about the 1 microns are thick, hence the names are thin film on the top side as a cover, 615 microns and a multi-crystalline and a monocrystalline silicon. Solar cells are normally above the 100 microns are thick. အဲ့တော့ multi-crystalline နဲ့ polycrystalline က silicon ကိုကြောင်းပြောမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ multi-crystalline နဲ့ polycrystalline က silicon solar cell တွေကိုမှနော်ဘလောက်တွေကို classic modern silicon အသုံးပြုထုတ်လုပ်တာဖြစ်တယ်။သူတို့က crystal တစ်ခုတည်းကထုတ်လုပ်တာမဟုတ်ဘူး။အဲ့များစွာသော crystal ကိုပေါင်းစည်းပြီးထုတ်လုပ်တာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်သူတို့ကမှသက်ဆိုင်ကိုဥတီချက်တွေပြုလုပ်ရမယ်။ပြုလုပ်ကြမှာဆိုရင်နော်အဲ့ဒီခါမှာပြုလုပ်တဲ့နော်ပစ္စည်းတွေအကုန်ခဲစင်တွေပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်။သူတို့အနေနဲ့ကတော့တခြား cell တွေနဲ့စာရင်တော့ဒီ efficiency ကနှိမ့်ကြတယ်။ဒါပေမဲ့လို့သူကအဲ့ဒီငါကတော့အမတန်ပဲဒီလိုများတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဈေးမျိုးတက်တာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် multi-crystalline နဲ့ monocrystalline solar cell တွေကဆိုရင် PV array တွေမှာများစွာအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။သူတို့ကစီးပွားရေးရထုတ်လုပ်နိုင်တယ်။အဲ့ဒီကမှာဆိုရင်နော်သူရဲ့စွမ်းရည်က18ရာနှုန်း19.8ပြည့်4ရာခိုင်နှုန်းလောက်ရှိတယ်။နောက်တစ်ခါပါးလွာတဲ့ solar cell တွေ thin film solar cell တွေအဲ့ဒီခါကျတော့ဒီလိုကြီးမားတဲ့ area မှာဆိုရင်တော့ဒီလိုကြီးအရာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမှနော်ဒီပုံပေါ်စေခြင်းထည့်သွင်းပြီးတော့အသုံးပြုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီက solar cell တွေအတူကတော့1 micron နဲ့ယူတတ်တယ် thin film ကိုခေါ်တယ်အဲ့တော့615 micron နဲ့ multi-crystalline နဲ့ monocrystalline တွေအပြင်တော့300 micron တွေယူတတ်ကြတယ်So this diagram is the thin film solar cell installation ဒီမှာဖော်ပြလိုက်တဲ့ပုံကတော့ thin film solar cell တွေကိုတပ်ဆင်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ် So this table shows the comparison of the solar technology ဒီမှာရှိပြထားတဲ့ဇာတ်ကတော့ solar နည်းပညာတွေကိုနှိုင်းယှဉ်ပြထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ် Now we're talking about the manufacturing of the solar cell. The most common way to manufacture a solar cell is by screen printing, where the metal is simply printed onto the cell. This method is very reliable and is typically applied to the solar cell, producing the efficiency of the 12 to 15%. Several factors are needed to be balanced when using a screen printing. If there is too much space between the contacts, the cell will be less efficient. If the area covered by the contact is too large, the cell will receive the less sunlight and produce the less power. For the contact to be effective, the total cells often need to be treated in such a way that absorbance of the light energy, blue light is reduced. Another method used by the manufacturer to achieve the solar cell efficiency over 20% is via of the vector contact. This technology increases the working cell area, allowing the simplified automated production and the cell wiring is hidden from the view. The most efficient commercially available silicon solar cells use a rear contact are 18 to 23%. There is no metal on the front of the cell, which means the whole cell is producing the electricity. အဲ့တော့ညောင်းတော့ဒီ solar cell တွေကိုထုတ်လုပ်တဲ့နည်းရတော့ဗာလဲဒီ skin printing နည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့သတ္တုကိုမှဒီ cell တွေပေါ်မှာပုံနှိပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီနည်းရဆိုရင်အလွန်နဲ့စိတ်ချတယ်နောက်ပြီးတော့ solar cell တွေက efficiency ကတွဲနေ15%ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ skin printing မှာဆိုရင်ဒီ factor တွေကိုက balance လုပ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကဆိုရင်ဒီ contact တွေကြားမှာဆက်ဆက်တဲ့နေကြားတွေမှာဆိုရင်စိတ်ပြီးနေရာချားလာတယ်ဆိုရင်ဆဲရအစီအစဉ်စိတ်ကြည့်တာမဟုတ်ဘူးနောက်ပြီးဒီ contact တွေကနေပြီးတော့ cover လုပ်ထားတဲ့ area သိများတယ်ဆိုရင်ဒီဆဲအနေနဲ့ဆိုရင်နောက်လေငွေအောင်ကိုရရှိနေမယ်နောက်ပြီး power ထုတ်လို့နေမယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ contact တွေကပုံပြီးထိအောင်မှုဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့အတွက်ဒီဆဲတွေရဲ့ထိပ်မှာဆိုရင်အဲ့ဒီလိုလေအလင်းရောင်ကြီးကအပြာရောင်အလင်းရောင်ကြီးကိုရရှိမှုကိုချော့ချပြီးတော့ပြုလုပ်ဖို့လိုတယ်တခြားနည်းတွေနဲ့ထုတ်လုပ်မှုကတော့ဒီ solar cell တွေက efficiency 20% တို့ကိုပြီးတဲ့ပို့ပြီးတော့ညညရရှိတယ်ဆိုရင်တော့အနောက်မှာရှိတဲ့ contact တွေကိုထုတ်လုပ်တဲ့နည်းဖြစ်တယ်အဲဒီမှာ cell တွေရဲ့အလုပ်လုပ်ဆောင်မှုတဲ့ area ပိုများလာတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီကဆိုအတူလောက်ထုတ်လုပ်နိုင်တယ်နောက်ပြီး cell တွေမှာအသုံးပြုတဲ့ဒီ wiring ကိုတော့
ရှေ့ကနေမြင်ရမှုကနေပြီးတော့ဝက်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ cell တွေအနေနဲ့ကတော့ဒီ section နဲ့23ရာခိုင်နှုန်းပြည့်ရတဲ့အစီအစဉ်ရရှိနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဒီ cell တွေရဲ့အခြေမှာဆိုတော့တတုနဲ့တတု contact မရှိဘူးအဲ့ဒီအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီ cell တစ်ခုလုံးကဆိုရင်ပြစီကိုထုတ်လုပ်နေတယ် This one shows that measure context on polycrystalline cells are very clearly visible. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံက polycrystalline cell တွေမှာရှိတဲ့တတုနဲ့ဆက်သွယ်မှုတွေအပြင်လွယ်ကူစွာမြင်နိုင်တယ်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်နိုင်တယ် This is the BCSE technology that used to manufacture a solar cell much higher efficiency. ဒီမှာဆိုတော့ BCSE နည်းပညာကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီလိုစွမ်းရည်ပုံမြင့်တဲ့ solar cell တွေထုတ်လုပ်တဲ့ပုံပြတာထားတယ် So this is the international standard used for the producing the solar cell. ဒီမှာပေါ်ရတာတော့ solar cell တွေထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာအသုံးပြုတဲ့နိုင်ငံတကာဆိုင်ရာစံနှုန်းတွေကိုပြသထားခြင်းဖြစ်တယ် And this one shows a connection of solar cell to get the required voltage and current. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံကတော့သတ်မှတ်ထားတဲ့ဘိုးအားပြစီကြောင်းရရှိဖို့အတွက်ဒီ cell တွေကိုဆက်သွယ်ရမယ်ဆိုတာပြသထားခြင်းဖြစ်တယ် ခုကတော့ဟို solar cell ကြောင်းတင်တာနော် The amount of solar radiation sunlight 12နာရီမှာ we largely determine the နောက် output မိနစ်20မှာ Although the PV အဲ့ဒါတကယ်စ can ပြီ estimated using the performance data provided by the manufacturer ဟုတ်ကဲ့ပါ always have the rated peak power output and array can be described as a 1.5 kilowatt power peak array, meaning that the PV installed to provide a 1.5 kilowatt peak of power. This output has been determined by the manufacturer using the standard definition, using the information and the local solar installation data. It is possible to estimate the powerful output of the array. The example on the clear sunny 12 kilowatt peak the PV array receives the 60 sun hour and 60 sun hour equal to the energy output at 6,000 watt per meter square per day. Expected output can be determined as all follows. The peak power output is multiplied 6 sun hour equal to expected output at 2 kilowatt minus 60 at equal to 12 kVh. Now, iridium ကတော့ဒီလိုနေရာမှာစွမ်းရည်ကြားရောက်ပြီးရဲ့နှုံတာပိတ်ပြီးခြင်းနှုံတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဘလောက်ကြောက်တဲ့ဒီ solar ရဲ့ radiation ပမာဏနေစမ်းနေအောင်ကြီးရဲ့ဒီလိုပမာဏပိတ်ပြီးခြင်းပမာဏဆိုတော့ဒီ power cell တွေထုတ်လုပ်တဲ့ဒီ power output ပေါ်မှာဖြစ်စေနိုင်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာဒီထုတ်လုပ်တဲ့ဒီမှာပေးထားတဲ့အချက်လက်တွေကိုအသုံးပြုရမယ်ဒေတာဆိုင်ရာနေဘလောက်တာတယ်ဆိုတဲ့အချက်လက်တွေအသုံးပြုရမှာဖြစ်တယ်ဥပမာဖြင့် 1.5 kilowatt peak array ရဆိုရင် PV cell ကတက်ရှင်လာတဲ့အခါမှာဆိုရင်အများဆုံး 1.5 kilowatt power ကိုထုတ်လုပ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီရရှိတဲ့ဒီလို cell ကဘလောက် output ထွက်လာမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုတော့သတ်မှတ်ထားတဲ့သုံးဆွဲသူကနေပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတဲ့စမ်းသပ်တဲ့အခြေအနေကိုအသုံးပြုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအခြေအနေတွေအဲ့ဒီသတင်းအချက်လက်တွေအပြင်နောက်ပြီးအဲ့ဒီဒေတာဆိုင်ရာဒီနေရောင်ကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေလည်းအသုံးပြုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့ဥပမာပြီးရှင်းလင်းတဲ့ဒီနေသာနေတဲ့ရက်တရက်မှာဆိုရင်2 kilowatt အများဆုံး power ထုတ်တဲ့ PV array ရဆိုရင်အဲ့ဒီလေအများဆုံးရရှိတဲ့နိုင်ရ6နိုင်ရရှိတဲ့အဲ့ဒီခါမှာဘလောက်ဒီအဲ့ဒီခါမှာဆိုတော့ဒီပေးသွင်းလိုက်တဲ့စွမ်းအင်အားဆိုရင်6,000 watt per meter ဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ဘလောက် output ကိုထုတ်မလဲဆိုတာတွေ့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာ peak power output နဲ့အဲ့ဒီ peak sun hour နဲ့နှစ်ခုညှောက်လိုက်တယ်အဲ့တော့အများဆုံးထွက်တဲ့ power နဲ့အများဆုံးနေသာတဲ့အချိန်နဲ့
နာရီနဲ့မြှောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ခန့်မှန်းတွက်ချက်တဲ့ output power တွက်မယ်ဒါဆိုရင်2 kW နဲ့ 6 PS နဲ့မြှောက်ခြင်းအပြင်12 kWh ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ် This is a diagram representing the current and the voltage and for the different kilowatt per meter square density. So IV cut for while operating at the different irradiance value show the increase of the power output with the irradiance. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံကတော့ဗာလဲဆိုရင်ပြစီကြောင်းနဲ့ voltage ကဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ spare ဒီလိုနေရာကြီးရဲ့သိပ်ပြီးချင်းအမျိုးမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအလုပ်ကိုင်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ irradiance ကသိပ်ပြီးချင်းပိုလာတယ်ဆိုရင်ထုတ်ပေးတဲ့ပိုအားပိုပြီးတော့ပိုလာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် This data is a monthly peak sun hour for Sydney Australia ဒီနောက်ပြထားတဲ့ပုံဒီ graph ပုံကတော့ဒီဇာတ်မှာတော့ဒီ Sydney Australia မှာရှိတဲ့လစဉ်နေအောင်ကြီးအမြင့်ဆုံးရရှိတဲ့နိုင်အရေအတွက်ကိုပေါ်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် The set temperature is ambient temperature plus 25 degrees centigrade. As a hot temperature adversely affects the power output. Output from the PV array has to be calculated, taking the temperature effect into consideration. So, duration of the array output based on operating temperature prediction. So you see that this one is the division and maximum power point and the current and the voltage diagram. As the power current voltage, VSR I and the V as a voltage decrease power decrease. ဒီမှာဆဲမှာရှိတဲ့အပူချိန်အားဆိုရင်ပတ်ဝန်းကျင်အပူချိန်နဲ့25ဒီဂရီစင်တီဂရိတ်နဲ့ပေါင်းတာကြီးတယ်။အဲဒီကောင်မှာပူနေတဲ့အပူချိန်အားဆိုရင်တော့ power output ကိုကြောင်းမြန်အကျိုးသက်ရောက်ဆိုတာဖြစ်တယ်။အဲဒီမှာဆိုရင် PV array မှာရှိတဲ့ power output ကိုမှအဲ့ဒီအပူချိန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကျိုးသက်ရောက်မှုကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားပြီးတွက်ချက်နေတာဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတော့မှ array မှာရှိတဲ့ output ကို delay လုပ်ရမှာ။အဲ့တော့အပူချိန်အနေအထားတွေမြည်ပြီးတော့မှ array ရဲ့ power output ကို delay လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင် maximum power point ရဲ့ညော့သွားတာနဲ့အမျှအပူချိန်ညော့သွားတဲ့ maximum အပူချိန်ညော့သွားတာတဲ့ maximum power point ညော့သွားတာတွေကိုgraph တွေဆွဲထားပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာကားနဲ့သက်ဆိုင်ရာ voltage နဲ့ဆက်စပ်မှုကိုလည်းဒီပုံမှာပေါ်ပြနိုင်မှာဖြစ်တယ် So this is the shading. PV cell requires the sunlight in order to produce the electricity. If a cell receives no sunlight due to a shading, it will not produce any power. So even if a small shadow can reduce the amount of the electricity and module. ဒီမှာဆိုရင်တော့ PV cell တွေအနေနဲ့ဆိုရင်ပြည့်စုံထုတ်ဖို့ဆိုရင်ဒီနေအောင်ကြီးလိုအပ်တယ်အဲ့တော့စွမ်းရည်လေးအဲ့ cell တွေအနေနဲ့ဆိုရင်နေအောင်ကြီးကြားအောင်လို့ရှိတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့အရေးကြောင့်နေအောင်ကြီးကြားအောင်လို့ရှိတယ်ဆိုရင် power ထုတ်ပေးတဲ့ output power ကြီးပြည့်စုံပြီးလျော့နေသွားမှာဖြစ်တယ် The shading of the arrays can lead to irreversible damage. Hotspot shading occurs when the cell is shaded with that its power output reduced and most of the current being produced by the others are shaded cell goes throughout to get the shares are causing it to heat up.
causing two Z cells are causing into ER. This often leads to the cell damage, cracking, and can damage the glass encapsulation. It's difficult to prevent a shading. However, diode can be used to mitigate the temporary shading. It leaves the leaves that may have fallen on the ray. When the shade is shaded or damaged, diode can be used to give the current another path to follow. If we skip the damage or the shaded case completely, has a maximum impact on the power output of the array. This kind of the diode is referred to as a bypass diode, and the manufacturers typically install 1, 2, 3 bypass diode per module. အဲ့တော့အဲ့ array ကိုမှတွားပြီးတော့เนาะဒီအရိပ်ကြလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီပျက်စီးမှုတွေဖြစ်နိုင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဒီလိုအရိပ်ကြတဲ့ဒီ cell အနေနဲ့ဆို power ကိုထုတ်ပေးမှုမရှိတော့ဘူး။ဒါကြောင့်ကျန်တဲ့ cell တွေမှာထုတ်လိုက်တဲ့ဒီပျက်စီးကြောင်းတွေအကုန်လုံးကအဲ့ဒီဒီအရိပ်ကြသွားတဲ့ cell ကိုမှဖြတ်သန်းသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအရိပ်ကြတဲ့ cell ရစေပူပြင်းပြီးတော့မှပျက်စီးနိုင်တယ်။အက်ကွဲမှုတွေဖြစ်စေနိုင်တယ်။နောက်ပြီးတော့ဒီကာယထားတဲ့ဒီလိုဖန်ကိုလည်းပဲပျက်စီးစေနေတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်အဲ့ဒီ shading ကိုတော့တာဝန်လို့လည်းခက်ခဲတယ်။သို့တော်လည်းပဲအဲ့ဒီ shading ကိုဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ cell ကိုစီးသွားတဲ့ပျက်စီးကြောင်းကိုမှအဲ့ဒီ cell နဲ့ဖြတ်မစီးရတဲ့ဘေးကနေပြီးတော့ဆက်စားစီးခြင်းဖို့အတွက် bypass တိုင်းကိုတပ်ပေးထားခြင်းဖြစ်တယ်။ bypass တိုင်းကိုတပ်ပေးထားခြင်းအပြင်အဲ့ဒီအရေးကြတဲ့ cell ကိုပျက်စီးကြောင်းမစီးဘဲနဲ့ဘေးကနေပြီးတော့ဆက်စားသွားတယ်။အဲ့လိုနည်းနဲ့ cell မပျက်စီးအောင်တာဝန်နိုင်တာဖြစ်တယ်။ This is the measuring the open circuit voltage of the module using as a multimeter. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံကတော့ဒီလိုarray ကိုချိတ်လုပ်ထားတဲ့ဒီ solar array module ကနေထွက်ပေါ်လာတဲ့နောက်ဆုံး output voltage ကိုဒီ voltmeter နဲ့တိုင်းတာတာကိုပုံပြထားတယ် This is a measuring the short circuit current of the module using the multimeter. Maximum power point, theoretical maximum power output of PV cell. The maximum power point of P maximum is a product of maximum power point voltage, V OC, and the maximum power output current ISC. ဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ပုံကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီ module မှာရှိတဲ့ပြီးသွားတဲ့ပြည့်စည်ကြောင်းမှာ multimeter နဲ့တိုင်းတာတယ်ဆိုဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ PV cell ရဲ့ maximum power output ကိုဘယ်လိုတိုင်းတာလို့ရလဲဆိုရင်အများဆုံးဖြစ်တဲ့ power VOC နဲ့အများဆုံးဖြစ်သွားတဲ့ပြည့်စည်ကြောင်း ISC ကိုကြည့်ပြီးတော့တွက်ချက်လို့ရတယ် This is the VOC and the ISC. This is the H and Y inter-SR current. So from this data you can determine the maximum power point. ဒီမှာပြောရတဲ့ပုံကတော့ open circuit voltage နဲ့ short circuit current ကိုမှဆက်ဆွဲထားတဲ့ graph ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ graph မှာနေပြီးတော့မှအများဆုံးကိုအားနဲ့အများဆုံးဒီပြည့်စည်ကြောင်းကိုတွက်ချက်လို့ရတယ်။ထို့အတွက် maximum power ကိုလည်းတွက်ချက်လို့ရတယ် နောက်10မိနစ်မှာ electrical စတင်မယ်เนาะအခုလောဆယ် solar energy သင်တာ So this graph is a P maxima is the highest point on the power cut by extrapolating back to the AAC. OC can be found and VOC also on the IV cut and so that the corresponding current can be found for the particular voltage. အဲ့ဒီခါမှာဆိုတော့ P က OC ရဆိုရင်ဒါအမြင့်ဆုံး P maxima အမြင့်ဆုံး cut ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကောင်ကပြန်ပြီးတွက်ချက်ကြည့်ရပြီး H ကိုဖြတ်တောင်းတဲ့ voltage AC ကိုYAC ကိုဖြတ်တောင်းတဲ့ဒီ AAC YAC အဲ့ဒီကားနဲ့ voltage ကိုဖြတ်တောင်းမှုကိုမှတွက်ချက်ပြီးတော့မှအဲ့သက်ဆိုင်ရာ အဲ့ရနေပြီးတော့မှရှာပြီးလို့ရတယ် solar energy တွေ renewable energy ကိုသင်ပြဖြစ်တယ် So when the three identical modules are connected in series to form a string, their voltage S and the current is a 1 second cell of a 1 second module. And power output of string calculated using a P to the IV. So in this case, our VM is a 165 volt. Each module got a 35 volt voltage. And so this is the total voltage is a 165 volt, and so the current is the same 5 ampere, and also the maximum power is that each got a
275 watts for the 3 module ဆိုတဲ့ weight 825 watt အဲ့မှာဆိုတူညီနေတဲ့ module 3ခုပါဆိုရင်เนาะဒီလိုတန်းဆက်ဆက်ထားလိုက်တယ်တန်းဆက်ဆက်ထားတဲ့ဆိုရင်စုစုပေါင်းပိုအားဒီ module တစ်ခုစီမှာရှိတဲ့ပိုအားတွေအားလုံးပေါင်းလိုက်တယ်ညီတယ်ဒီကစီကြောင်းအတူတူပဲ power အားလုံးပေါင်းရတယ်ပဲဒီ module တစ်ခုစီမှာရှိတဲ့ power တွေအားလုံးပေါင်းနေညီတယ်ဒါမို့ဒီ module တွေမှာတစ်ခုစီရဆို55 volt ရှိတယ်ဆိုရင်အားလုံးပေါင်းရတယ်165 volt ရှိတယ်ဒီကစီကြောင်းတော့ 5 ampere ပဲတစ်ခုစီရဲ့ power 275 watt ရှိတယ်ဆိုရင်သုံးခုဆိုရင်3နဲ့နှောက်လိုက်ရင်825 watt ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ်So this one will be all the module got a different voltage, but the current is a different current. So in this case, the current minimum current rating you have to take out, and voltage you get at the everything, all the thing, and the maximum power is you also add all the power output. So in this case, this will be the first one got the 35 volt, 5 ampere, 275 watt. Second one is a 40 volt, 4 ampere. 160 watt. That one is a 25 volt, 5 ampere, 275 watt. So the current is you have to take the 4 ampere. Voltage you have to add 35 plus 40 plus 25 is 150. Power also at 275 plus 160 plus 275 because it's 300 watt. So this is a 3 modules. 3 identical modules are connected in parallel to the current in the sum of the each individual current. The total voltage is the voltage of the single module. Power is the calculation P equal to I multiplied Z. So in this case, first module 35 volt, 5 ampere, 275 watt. And the next one is the 35 volt, 5 ampere, 275 watt. That one is the 35 volt, 5 ampere, 275 watt. So the voltage is the same 35 volt. The current is the 5 plus 5 plus 5, 15 ampere. Power maximum 275 plus 275 plus 275 you got the 825 watt အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် module 3ခုอ่ะဆိုရင်တခုတူညီနေကြတယ်တူညီနေတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ volt အားအတူတူပဲဆက်စီကြောင်းကဆက်စီကြောင်းတွေအားလုံးပေါင်းတာနဲ့ညီတယ် power နဲ့အားလုံးပေါင်းနဲ့ညီတယ်နောက်ပထမ module မှာဆိုရင်နော် volt အားဆိုရင်35ဆက်စီကြောင်းက5 ampere power 275နောက်တစ်ခုကလည်း volt အား35 current က5 ampere power 275နောက်ဆုံးတစ်ခုကလည်း volt အား purify ကားရင်းက5 ampere power 275အဲ့တော့ volt အားအကုန်သုံးခုပြန်ဆက်တာအတွက်အတူတူပဲ purify volt ကားရင်းကတော့5ရယ်5ရယ်5ရယ်ပေါင်းလို့15 ampere ရမယ် power ကျတော့275 plus 275 plus 275ဆိုရင်825 watt ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ်So this is a series module. One got a 35 current 5 ampere, maximum is a 275. The next one is a voltage is a 40 volt, current are 4 ampere, power 160. That one is a voltage 35 volt, current 5 ampere, power 275. So in this case, you have to take the voltage, you have to take the less voltage, minimum voltage are 40 volt. But the current you have to add 5 plus 4 plus 5 because there's a 40 ampere minimum voltage is a 40 volt, you have to take the 40 volt. Power you have to add 275 plus 160 plus 275 because the 560 watt. ဒီမှာကျတော့ module 3ခုရှိတယ်ပထမတစ်ခုကတော့55 volt ရယ်5 ampere 275 watt ရှိတယ်ဒုတိယ module က40 volt 4 ampere 160 watt တတိယ module ကတော့25 volt 5 ampere 275 watt ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အပြိုင်ဆက်တွယ်သွားတယ်အပြိုင်ဆက်တွယ်သွားတယ်ဆိုရင် volt အားအနည်းဆုံးယူရမယ်အနည်းဆုံးယူရမယ့် volt အားဒီ40 volt ဖြစ်တယ်ဆက်စီကြောင်းကတော့အားလုံးပေါင်းအောင်5ရယ်4ရယ်5ရယ်ပေါင်းတယ်ဆိုရင်နော်40 ampere ရတယ် power ကျတော့275ရယ်160ရယ်275ရယ်ပေါင်းတဲ့အခါမှာ560 watt ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ် This diagram shows that one cell can be connected to the 36 module, so you get a voltage 12 volt, and 76 two module is 24 volt. So that by using the one cell and we can connect to the module or series and the parallel connection, we can determine the appropriate voltage and current. And you must have a cell
I said who are Boma, I said it Boba Yoma, Dancer Seme, Janser Seme, Elu Sachiami, Loade, Bo Adi, Jesse Johnny, Yashiao, said you said it on the This is a configuration of the PV module, PV array, and also there's the pulse terminal and grid connected star connection. You know, for that, one of PV module, the PV array, you know, set with other pulse, she don't get a warning, close the that's another point. This is the alternative PV system using the gross and meter arrangement where all the power generated by the PV array is exported to a grid and all the power required by the load is imported from the grid. Now, the PV array is the gridကိုလည်းဆက်သွယ်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာလိုအပ်တဲ့ power တွေ PV array မှာထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ power တွေကိုမှ grid ကိုပို့သလိုဝန်ကပြည့်စုံဝန်လိုအပ်တဲ့ power ကိုလည်းပဲ grid ကနေရယူတာဖြစ်တယ်။ Modular inverter. Modular inverters, also known as a micro-inverter, are small transformer-less inverter. Some will have an isolated transformer to minimize the DC injection current designed to mount on the back of the PV module. Over the years, there have been a number of modular inverter manufacturers, a range of 100 to 300 watts. This product has a re-emerged during the 2009 for the grid-connected PV market. Two main advantages of the modular inverters are that they remove the requirement for the DC cabling from the array as the each module has an AC output, and these AC cables can be ferried at each module and then connected to the grid at the appropriate location. These inverters are also small and easy to handle, and they have the advantage of the being modular just like the PV modules, which means that all modules and inverters can be added to the system in the future at a minimum cost. ဒီမှာဆိုတော့ modular inverter တွေဖြစ်တယ်။ modular inverter ကို micro inverter လို့ခေါ်တယ်။သူကဆိုရင် transformer မပါတဲ့ inverter မျိုးတွေဖြစ်တယ်။သူ့မှာဆိုရင် isolating transformer ပါပြီးတော့မှဒီလိုတွင်းလိုက်တဲ့ DC ပြတ်စီးကြောင်းကိုမှအနည်းဆုံးပြအောင်ပြုလုပ်ထားတယ်။ပြီးတော့မှအဲ့ဒါကိုမှ PV module ရဲ့အနောက်ဘက်မှာတပ်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်။နှစ်ပေါင်းများစွာပဲအဲ့ modular inverter တွေကိုထုတ်လုပ်ခဲ့တယ်။100ကနေ300 watt ကိုထုတ်လုပ်ခဲ့တယ်။2009ခုနှစ်မှာဆိုရင် grid connected PV system မှာဒီ modular inverter တွေအသုံးပြုလာတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ modular inverter သုံးစွဲခြင်းအပြင်အဓိကအကျိုးရရှိမှုနှစ်ခုကတော့နံပါတ်1ချက်ကသူက DC cabling ဒီ module တွေကနေပြီးတော့မှ DC ပြတ်စီးကြောင်းကိုတည်ဆောင်ဖို့တဲ့ဒီ wire ကိုလိုအပ်ချက်ကိုဖယ်ထုတ်ပေးနိုင်တယ်။နောက်တစ်ခါ AC ရရှိဖို့အတွက် DC wire ကြိုးကိုဖယ်ထုတ်ပေးနိုင်တယ်။နောက်ပြီးအဲ့ဒီ AC cable တွေကိုလည်းပဲအဲ့ဒီ module တွေမှာအပြိုင်ဆက်သွယ်ထားတယ်။ဆက်သွယ်ထားပြီးတော့မှတင့်တော်တဲ့နေရာတွေမှာဆိုရင်ဒီ power grid ကိုဆက်သွယ်နေတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ inverter တွေဟာဆိုရင်သေးငယ်တဲ့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ကင်တွယ်နိုင်တယ်။သူတို့ကမယ်ဆိုရင် PV module တွေလိုပဲသူတို့တပ်ဆင်နိုင်တဲ့ module လိုက်တပ်ဆင်နိုင်တာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ module တွေ inverter တွေကိုမှသက်ဆိုင်ရာစနစ်မှာထပ်တက်ပြီးတော့မှကုန်ကျစရိတ်ကိုအနည်းဆုံးဖြစ်အောင်ပြုလုပ်နိုင်တယ်။ This diagram shows the installation of modular inverter. ဒီပုံမှာပေါ်ပြထားတာပါလဲဆိုရင် modular inverter တွေကိုတပ်ဆင်ထားတဲ့ဖြစ်တယ်။ This one shows the inverter type and characteristics. ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့ဇာတ်မှာကတော့ inverter အမျိုးအစားတွေနဲ့သူတို့ရဲ့အရေးအချင်းအကြောင်းကိုပေါ်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ်။ Now talking about the inverter protection system. Grid connected inverters will only work if the AC grid is functioning and if within the grid are predetermined operation conditions. If these conditions are not met,
the grid connected inverter will disconnect and will not output any power from the PV array at all. The inverter is set up to mirror the function of the grid itself. The maximum power find the tracking တော့ဘာလဲဆိုတော့ grid ကိုလည်း inverter တွေကဘာလဲဆိုရင်เนาะဒီ power grid မှာရှိတဲ့အခြေအနေကိုသူကအများအားတိုင်းတာနေတာပေါ့လေဒီ inverter ထုတ်ပေးတဲ့ဟောဓာတ်အားရဲ့ wave form တွေ frequency တွေအဲ့ဒါတွေကိုသူက power grid မှာရှိတဲ့ wave form တို့ frequency တို့ဘိုးအားတို့နဲ့ချိန်ညှိထားရတယ်တကယ်လို့ power grid ကနေပြီးတခုခုเนาะအပြောင်းအလဲတွေဖြစ်သွားတယ်เนาะဒါမှ power grid က failure ဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်เนาะအဲ့ဒီ inverter ကချက်ချင်းကိုရပ်ပလိုက်ဖို့ဖြုတ်ပလိုက်ဖို့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ grid နဲ့ဒီ inverter နဲ့ကအခြေအနေမတူဘူးဆိုရင် inverter ပျက်စီးစေနိုင်တယ်သို့မဟုတ်လည်းပဲ grid က power က shut down ဖြစ်သွားပြီးတော့ inverter က power ကနေပြီးတော့ grid နဲ့ဆက်ပေးနေတယ်ဆိုရင်လည်းပဲ grid မှာအန္တရာယ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရုပ် line man တွေဘာတွေကနေပြီး grid power ကိုပိတ်လိုက်တယ်ပိတ်ပြီးတော့ line မှာတက်ပြင်းဖို့လုပ်တယ်လုပ်တဲ့အခါမှာ solar power cell တွေကနေပြီး grid တဲကိုလျှက်စစ်တာဆက်ပြီးသွင်းနေဆိုရင်အဲ့ line man တက်လိုက်သွားတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ grid က power failure ဖြစ်တာနဲ့เนาะဒီ inverter ကလည်း shut down လုပ်ဖို့လိုတယ်။ဒါကဘာလဲဆိုရင်เนาะဒီ inverter protection system လို့ခေါ်တယ်။အခုပြောခဲ့တဲ့ဟာတွေကတော့ဘာလဲဆိုတော့เนาะဒီ solar energy နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုပြောလိုက်တာ။အဲ့တော့အခု electrical engineering ဆက်ပြီးတော့ပြောကြအောင်မှန်းလိုက်တော့ဘယ်နေ့ထိဘာအထိပြီးလဲဆိုတော့ဒီတော့အဲ့ဒါမှတ်လိုက်ပြီးတော့အခုဆက်တင်မှာเนาะ solar energy ကတော့ဒီကော်တူးလေး university ပေါ့လေ IQI စိတ်ကလေးမဲ့ university ကော်တူးတွေကနေပြီးတော့မှအာရခတို့ဘာတို့เนาะအဲ့ဒီမှာလိုအပ်တဲ့เนาะ renewable energy အကြောင်းကိုသင်ပေးနေတာဖြစ်တယ်ဒါကတော့เนาะဒီ6နာရီခွဲကနေ9နာရီခွဲအထိပေါ့လေဩစတြေးလျစံတော်ချိန်ကတော့ည7နာရီကနေ12နာရီအတွင်းမှာသင်နေတာဖြစ်တယ်စနေနေ့တိုင်းမှာအခုနောက်ပိုင်းမှာဆက်ပြီးသင်မှာက advanced diploma electrical engineering ကိုဆက်ပြီးတော့သင်မှာဖြစ်တယ်